Bueno, acá les presento el reloj despertador. Con el botón de reset se vuelve a comenzar en la hora 12 con 0 minutos. Em, las salidas para el corrimiento de bit, se utiliza el reloj ARA3 y el bus del puerto B para las filas. Tenemos como entradas RA1 para cambiar de hora. Si se deja pachado, se, se cambia automáticamente. Y si, si queremos configurar la alarma, tenemos que presionar RA2 al mismo tiempo que cambiamos a la hora que queremos que suene. Cuando soltamos RA2, el reloj automáticamente regresa a la hora antes, a la hora de antes. Ahora si esperamos, volvió a poner un minuto. Si esperamos el minuto, vamos a observar que se enciende el LED rojo durante un minuto. Mientras pasa el tiempo de la alarma, podemos observar, ahí cada paso el minuto ya se encendió la alarma durante un minuto. Em, los circuitos que se utilizaron, los integrados que se utilizaron exteriormente fueron el registro 194 y los bancos de flip-flop ULN 2803. Con esto se realizaron el encendido de filas y columnas. Como podemos ver, ya se apagó la alarma y eso es todo. Si queremos que cambie la hora, damos apachados y cuando llegue al minuto 60 va a cambiar la hora y va a comenzar de nuevo. Gracias.